Nama saya Muhammad Taufik Kasbi dengan NIM 087 sebagai kameramen. Nama saya Nia Zakina dengan NIM 076 sebagai keluarga. Nama saya Adifana Mela Putri dengan NIM 8078. Di sini saya berperan sebagai pasien. Saya Isanada Firdausila dengan NIM 071. Di sini saya berperan sebagai perawat. Saya Siti Nur Aminah dengan NIM 088. Saya sebagai editor. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Misi Bu, apakah boleh masuk? Iya, boleh, suster. Baik, Mbak, Ibu, perkenalkan, saya perawat Isanada, perawat yang berjaga pada shift pagi hingga shift siang. Tujuan saya di sini, saya akan membantu Mbaknya untuk melakukan teknik nafas dalam dan latihan batu efektif yang bertujuan untuk mengeluarkan dahak Mbaknya. Apakah Ibu dan Mbaknya bersedia? Permisi Mbak, apakah boleh saya cek gelar identitasnya? Oh, dengan Mbak Adifa. Baik, Mbaknya apakah bisa duduk sendiri atau saya bantu? Mbaknya merasa pusing? Oh iya. Baik, Mbaknya sekarang melakukan teknik nafas dalam. Ikuti arahan saya ya Mbak. Mbaknya tangannya bisa seperti ini Mbak. Oke. Sekarang Mbaknya tarik nafas, lalu buang lewat mulut. Tarik nafas lagi Mbak. Tarik nafas lagi. Buang. Sudah selesai. Baik Mbak, sekarang saya cek apakah benar ada dahaknya. Seperti itu. Permisi ya Mbak. Permisi Mbak, Mbaknya boleh tarik nafas. Buang. Tarik nafas lagi. Buang. Ibu, ternyata Mbaknya benar ada dahaknya. Seperti itu. Nah, sekarang kita akan melakukan teknik batu efektif untuk mengeluarkan dahak Mbaknya. Nah, tujuannya untuk nanti Mbaknya itu bisa lega saat bernafas, tidak ada yang mengganggu, seperti itu. Apakah Mbaknya bersedia? Ibunya juga? Iya, bersedia. Baik, sebentar saya siapkan alatnya terlebih dahulu, Mbak. Bu. Baik, permisi nih Mbak, saya pasang alatnya dulu. Di sini agar nanti dahaknya tidak terkena baju Mbaknya. Untuk caranya, nanti Mbaknya melakukan nafas dalam seperti tadi yang sudah diajarkan. Nah, nanti dilanjutkan dengan batu efektif untuk mengeluarkan dahaknya, seperti itu. Nanti kalau misalkan dahaknya yang keluar, Mbaknya keluarkan di sini ya Mbak. Kalau misalkan bukan dahak, Mbaknya bisa keluarkan di sini. Baik, sekarang Mbaknya bisa melakukan nafas dalam. Assalamualaikum Ibu. Perkenalkan saya Ika Sari. Oke Mbak. Apakah benar-benar begitu? Lagi Mbak. Boleh saya cek gelar identitasnya terlebih dahulu? Sekarang Mbaknya melakukan nafas dalam sedalam-dalamnya ya Mbak. Lanjutkan dengan dulu. Kurang-kurang awam kan? Oh iya. Oh iya. Terus ya Mbak. Oh iya, benar. Baik, itu juga saya di sini. Ini mau dibersihkan sendiri atau bisa dibantu? Tujuan tes nafas dalam ini untuk meningkatkan kapasitas paru-paru dan menurunkan tekanan. Baik, saya bantu beresin ya Mbak. Baik, Ibu, apakah ada Baik Mbak, Ibu,
latihan nafas dalamnya dan batu efektifnya sudah selesai. Bagaimana Mbak rasanya Mbak? Sudah mengingat, alhamdulillah. Baik, kalau begitu saya permisi dulu nggih Bu, Mbak. Nanti kalau misalkan ada yang perlu dibantu bisa panggil saya di ruang perawat. Terima kasih, Bu. Iya Mbak, permisi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.